Silakan, nama yang kita cari siapa ini? Ade Irmayanti. Namanya Ade Irmayanti. Ade Irmayanti? Iya. Bentar, Bang, bentar, Bang. Pokoknya yang cakep. Ade Irmayanti. Yang ini bukan, Bang? Oh, ini juragan. Yang ini bukan? Itu bukan. Bukan. Ah, buset. Bukan. Lu lihat juragan gua. Ini. Yang ini. Begini, Bang. Bagaimana? Bang, kagak salah Abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah lu datang kemari. Jelas gue pengen tahu siapa yang punya. Oh, berarti tuh perawan ada yang punya, Bang. Lu udah punya, Bang. Kalau gua boleh tahu siapa yang punya? Yang Irma. Siapa yang punya nih Irma? Bapaknya. Bapaknya. Lah iya. Juragan ada yang punya ini. Coba baik. Bang, nih dengerin. Gimana? Terucuk kuburan Cina, kuburan Islam biar juragan awal yang ngajiin. Biar kata tuh Neng Irma ada yang punya nih, hari ini juragan awal yang bakal halalin. Oh, lu jadi tetep keras, Bang, sini, Keras Bang. gua mah, Bang. Gua juragan gua seneng pantang namanya gua mundur. Bang, hati-hati, Bang. Kalau lewat Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Cakep. Daripada niat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Lu ngomong buset deh, lu ngomong perkara mati aja, Bang. Bang pagi. Bang, nih lu dengerin. Ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata nih hari ayah pebekalang tanah, tapak kaki kata kagak bakal nanti bakal mundur. Ujung orang mau mundur pisan lu. Orang mau gua Batu mau aja. Bocahnya. Gua mau terosan, jauh-jauh gua ngawal juragan gua. Gua disuruh mundur baik, gua udah sampai sampai mari. Bang, kalau makan aduh, apa lupa. Ah, betul ah, belum ada. Ya, belum ada ya. Eh, begini dengerin nih. Gimana? Bang, ikan belut mati ditusuk di dalam kuali ini kudu masak nih. Cakep. Di palang pintu kalau ngizinin lu pada masuk sebelum lu penuhin dah persyaratannya. Dari perawan di mari ada syaratnya. Lah ada, Bang, jadi nelayan aja ada syaratnya. Sekarang begini, Bang. Gimana? Hari udah mulai siang, lu sebutin deh apa aja syaratnya. Lewatin jauh-jauh dulu dah. Oh, suruh lewatin Jawa Jarak. Iya. Tuh, lawan Jawa Jarak gua pada. Nyari perawan di mari kudu berkelahi. Kudu berkelahi, Bang. Kudu berkelahi. Ya iya. Ngapain? Bang, bintang sawan awan, saya hitung 1001. Berapa banyak nyari nurin jagoan nih? Centeng juragan awal yang bakal ngadepin satu persatu. Lah bujuk. Gimana? Ini, Bang. Hadepin Bang, hadepin Bang. Mana? Begini, Bang, Bang, kepiting dijepit kerang, kerangnya dijepit di lubang batu. Cakep. Pasang pada kuping lu biar terang, hadapin nih jawara gua satu persatu. Mana jawara lu? Nih jawara gua banyak. Yang mau turun yang pertama yang mana? Nih ada si ya elah. Gimana belum sih? Yang ini mah gua ini dah. Nih cewek lu dah. Nih, Belum adang dia. Oh, lu. Oh, lu mau turun dulu deh. Lah iya, di kandi gua, Bang. Ini Sri Kandi lu. Hei. Ini hari-hari kita ngebela juragan kita. Syarat-syarat kita biar juragan senang kita kudu berkelahi. Lu berani orang kira-kira sama dia? Berani lu sama dia? Lu lawan. Nih, tuh, kasih. Nih, gua kasih lu. Bacot-bacot sama tuh. Mana lawan gua? Nih gua lawan lu. Epa gua punya pantun buat kelapa hijau ditusuk terasi di perahu berjalan. Ah, Dia banyak ikan yang mati, nih lu liatin pulangnya. Mic-nya, mic-nya. Segitu dong kok permainan lu. Ya ntar lu nolak lagi. Jadi buat lu kok. Nih gua juga punya pantun buat lu. Rokok Samsu tebal bakonya dilintingin sedikit. Udah jangan banyak gaya, ntar gua cubit lu ngerasa sakit. Eh buset, buset, tiba-tiba ada sakitnya. Galak atuh jadi wadon. Oh, galak amat lu. Langsung aja udah dia. Ayo, ikan Berani bawal orang, kali. orang. Ikan bawal. Lah, lawan. Lawan. Paling penasaran, Cakep. Bang Lindung gua Cakep, pastiin. cakep. Kalau lu berani ngelawan gua, sekarang juga gua jadiin. Ikan bawal yang kuning tali lu jual aja beli. Nah, cakep borong. Lawan dah. Borong, borong, Robos. Et, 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 robos. Et. Masih ada lagi nggak bang, jawara lu bang? Eh bang, tenang. Ini hari juragan gua bawa centeng bukan satu dua orang bang. Banyak. Nih, gua pokoknya harus terima. Nih, gua keluarin nih si Jamrikun tuh. Lu kayaknya baru pulang dari Banten. Ah, bocil. 2 bulan.